Comment khai sadi, o bwthai tamo bwthai hin oboni. O maso chati khangkhe ruk rok kom wng hong. Hi guys, lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o. Bahai tong norok kha khaio. Kaham no tongna hinwi hinkhe ang bo kaham no hinkhe ang tabuk khai nokhla o bwchaui vlog start khaio hinkhe ani ukulogo hinkhe ani o lebu buphang tong, buphang tola o. Ang tabuk lebu buphang tola o vlog start khaio hinkhe naidi o lebu bwthai kotor kotor ekdom bui sanwi twlangkha onek borok. Tamo bwthai hinwi uanajak baio. Ang siya taklaino first thaimani nugo ang. Hinkhe onek kotor kotor khe thaijak. Ekdom first thaima bagwi teibo kotor wngsukha. Hinkhe oro bo kwbangma tongmani, oro rogo bwthai tongmani, khagwi twlangbaikha ta bui. Khagwi chalaikha, chainaikha, hinkhe tei chwngbo thaisa khagwi chainaikha. Hinkhe oro bo tongo, oroni bo khakha, oroni bo khakha, oro thainwi jora tongkho, oro jora jora khai thaio kintu. Obo simi thaisa eka khai thaio, kotor kotor, obo bo thaisa eka khai. Omo jottoni kotor, first kotor. Obo. Hinkhe norok comment khai sadi, o bwthai tamo bwthai hin oboni, oboni mung tamo, buphang khe kotor lebu bwthai haino, bwthai khe kotor kotor pura, ekdom jam pura suk toro. Hai norok comment khai sadi, tamo bwthai obo. Tabuk hinkhe nogo kisa phaiwi taisa ayang saka o thangana. Hinkhe ang tabuk khai tini khai tini simi ambosong nangnai hino hinkhe oboni bagwi talni awan khainai hinwi chongwi tongo. Hinkhe ang tabuk chalini rok joto ata rok moida rok najak hinkhe norokno bo share khainai ang bahai khe swnamnai. Joto share khai tongnai nai tongni norok kisa choya sak. Eka fridge o dai tonjak thaisa no kaham. O badro maso talni awan chakha khe ruk suk kom wngkho hinwi sao. Agini simi okra rok sai phaio. Hinkhe aboni bagwi chana nai tongo. Chwng tini chana hinwi tongo ta. Obo khai saka twi hunai, oro khai yachaknai. Hinkhe abono khe bukur khukgana swkang, bukur khugwi khibinai aro sakani bukur khugwi khibiwi se, er pore se bahan nanai. Tal bukur sukgana. Hai. Kon ani kon. Tama bomo. Imba hingke dakti dogo no. Koltham khaibaikha. Takhai bono ros sinai. Moi, mane toi, extra toi sokoroi sinai. Tal bwtwi rio sokorwi tonbaima pore tabuk khe wak mai rwna phaikha ang. Wak adar o khwijak hwnkhe dibor time wngkha, adar chana muchungjak hwnkhe wak adar ri tongo ta tabuk khai, hwnkhe wak adar ribaikha hwnkhe kisa naisingwi erpore tal bwtwi no gamla o wngkha. 1 ghonta ros khibikha tabuk, mane twi khibikha ta. Hwnkhe tabuk khai obono tikhlainai manwi karai o songnai, obono songwi tonwi rwnai. songwi munwi tongnai ta, abo khe balogwi sarik wngkha awan khainai. Bono songwi chini rwui songo. Chini kisa rwkha. Yellow ni orange wngkha. Oro khe yellow khaino. Talno songwi kholop tonsini ang Maggi kisa songwi charwgana ani bwsano. Thik khe twi kwrwkha. Toktwi bo kaisa rwnai. Oro. Mosola rw. Toktwi. Toktwi bo kaisa rwkha, Maggi bo rwkha, mosola bo rwkha, joto rwkha, tabuk mwnna baki. Munbaikha. Hinkhe o talni owan sarigo se khainai. Eko owan bului tonrwkha. Tabuk srapsa kholobwi tonnai, erpore khai baja sernai. Khaiganai eko tal bai eko owan buljak hinkhe oro dawi khainai nai ang. Jira bi system khai khaina da rwngnai gana waisa phano khainai jekho. Tini no prothom norokno bo share khaina naio, ang bo khaina naio. Hinkhe nai tongdi norok kisa ang bahai bahai khe khai logi rwi tongdi. Khaina bo rwngya nai de oro daina khado kisa. Thok bo tungna nai tongo, thok tungkha khe rwnai. Thok dam wngkha sido ani obo kwpla khaima bo duita wng thangkha, khaina bo rwngya hinkhe waisa phano khaijakya. Tokphano ri nai gana. Oh, thok wngkha. Tanglang. Oi. Oi, khayo. Oro bai wng glak. Abo packet khaimani wngliya ani. Oi. Abo wng glak kha. O carry bag. Khibi markha. Khili nai gana. Thokle munkha. Bahai lai. Bata ito. Kusungya. Ang bai. Ar kisa norom. Norom. Hai bai norok no phunuk siya. Hai tikhalkha. O maso cha tikha hwnkhe ruk rok kom wng thong. Hinwi masa uta. Hinwi bui joto chao. Cha mama. Talni o, obo kaham wngliya, ang khe khaina bo rwngya kha. Norok bo ta cha comment no sadi. Ni bagwi eko aswkno khaikha, tei ordek ulo khaisinai. Hinkhe ani bwsa khe chai tongo. Hinkhe tini bagwi aswkno norok jotono hor kaham. Hinkhe ani video no choya sak naima bagwi hambai.